la foule grandit plus innombrable encore. Et le sombre hypogée où s'alignent les couches est vide. Du milieu déserté des cartouches, les éperviers sacrés ont repris leur essor. Bêtes, peuples et rois, ils vont. L'Uraeus dort, s'enroule, étincelant, autour des fronts farouches. Mais le bitume épaissait les maigres bouches. En tête, les grands yeux, Or, Knum, Phta, Net, Hathor. Puis tous ceux que conduit Thoth et Biocéphale, vêtus de la chantilly, coiffés du champ, ornés du lotus bleu, la pompe errante et triomphale, ondulent dans l'horreur des temples ruinés. Et la lune, éclatant au pavé froid des salles, prolonge étrangement des ombres colossales.